Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Untuk Kur Immanuel di nomor 12 dan untuk Kur Maranatha di nomor 14. Tapasada marohata tapahohoma tapuji Tuhani marite ende sian buku ende nomor 4 ayat sada satro di ayat 3. Hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumom palangit dohot tanoon. Amen. Mga sahon di bata say hamonangan do ulahonotta, ngot maho hale parhinaluan, tarsunggul mau dibuat siang hari. Pujiokku maho di tonga-tonga ni akka bangso, ale Tuhan, ende honokku maho di tonga-tonga ni akka marga, haleluya. Tuhan de bata, hodo harorowan ni dame dohot holong ni roha, sailehon jala pahot madihami roha si songoni, ramoti ma akan aposom maradopon pangasungi ni si bolis, asa maluan nasida sian pangunjunan, dohot sian biar ni roha, hodo toktong hapusan dohot partana buatan nami, Saito gumahami di dalan si dalanan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hamuma patik di debata, patik natar surat di sada kronika 20 sia ayat 10 sada. Aigok dihodo ale Jahoba hatimbulon, dohot hagogon, dohot hamuliaon, dohot hatongamon, dohot puji-pujian. Gok diho tahe nang saluhut na di banua gijang, dohot na di tanoon. Gok diho do ale Jahoba harajaon, jala di patimbul ho dirim di atas ni saluhut na marjungjungan. Rap mangidogogo mahita taringot tu patik nai, ali Tuhan debata sai pargogoi mahami, mangulaw na hombar tu patik ni. Amen. Paunduk bema rohatta, manopoti dosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan na mangarsok kon dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesani dosa nami i. Leon matuhami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami makar porseaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabege mabaga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalosim songon ombun. Jala songon ombun manorop akka dosam, saya mulak maho tuau, ay au dosi paluaho, hasangapon ma diribata na digijang. Tabege mahatani debata turpuk ni hari mingguon, imanatar surat di 2 Korin bindu 12, mamuka sian ayat 2 saat ro di ayat 10, tajahama marsikap sorin. Di bagasan Kristus hutan dasa da jolma, nungga 14 tahun salpuna tarisak halakiro di lampis patoluhon ni banua gijangi. Manang di bagasan dagingna ibana ujui, manang di balian ni dagingna dang huboto debatado umbotosa. Natarisat do ibana ro di paradeiso, jala di begedo hata nasotar hatahon, naso jadi dohonon ni jolma manusia. Jalanang pehupa puji-puji diriku, dang naso maroha audisi, ai siktong do hataki, alai huorom namai, unang sumurung au dirajumi halak sianani idana, dohot binegena diau. Tolu hali dohu pangido sian Tuhani, asa sumuruti sianau. Di baheni sonang dohu ilala di bagasan akka hagaleon, pangalayon, hasusahan, pangaleleon, dohot hagogota alani Kristus, ay jukpa galeau, disido au margogo, ido yang gosahatna, martua do akan atau mangihon hatani debata, jalan au peoksa. Amin.
Patidakkon maha porsiautai, songo nahina tindakkon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion. Rap mahita mandok. Au porsia di bata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumompalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian si Anton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguman ni si Latus, na mate tarpajal do iba na di haupinar silang, na tuat tubanua torudung ditanom, na mangulak mangulu di arepatoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima iba na paimamulak sogot tu tanon, mangumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia di ton di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatain na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin.
Titing di Minggu Paunopon dung Trinitatis tanggal 7 Juli tahun 2024. Na parjolo guarni minggu. Ia guarni mingguta sadarion ima Minggu Paunopon dung Trinitatis doho tema debatado partano batuata. Na paduahon dada dana sorang. Na di hari Rabu tanggal 26 Juni 2024 di basa-basahon tuhata danak bawa di keluarga niamata paian selamat si majutak inatai Mia Natalia Boru Purba ingana sida Perum Diamond Lake Site Sawangan nomor induk register 20 sada sia. Na patuluhon nang marbagas nunga majalo pasu-pasu parbagason Isak Goklas 5 jutak ruas ni HKP Depok Sada sian wik kolose dohot Yemima Fianis ruas ni GKMI Cempaka Putih pamasu-masuo di Patupa di hari Sabtu 20 Juni 2024 di GKMI Cempaka Putih. Na paupaton ruas Nagok Mamuka sadarion Minggu 7 Juli 2024 gabe ruas Nagokma di huriat tahun keluarga ni nata nyonya si hotang hotma boru si tohang rap dohot sada yanakon nasida dung jolo mamolus ruas parguru saleleng ono bulan hingga nasida Jalan ST Mandiri Margonda Depok nomor induk register 2065 wi Kapernaum. Na palimahon ruas napidda Mamuka sadarion Minggu 7 Juli 2024 pidda huriama sian HKP Depok Sada ima keluarga niamata Jannes Nababan inatai Fatmawati Boru Malau rap do tolu yanakon nasida nomor induk register sada 20 sia sian wik Judea nasida pidda tu huria HKP Bethesda Ciampea Resort Bogor. Na paunopon Parguru Malua angkatan 2024-2025. Pertemuan natoras nindak danak Parguru Malua patu paun nama sadarion 5 Minggu 7 Juli 2024 pukul 4 botari maringana di Garejaon. Na mangihut persajaran na parjolo tu Parguru Malua angkatan 2024-2025 patu paun ma di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2024 pukul 4 botari maringanan di Garejaon. Na papituhon panitia pesta gotilon dohot tahun okumene inklusif HKP Depok Sada. Duksi pultitingon tapai tiutma penarongion na pinasahat ni panitia pesta gotilon. Na pawaluhon rapot parhala do resort. Di hari Senin 8 Juli 2024 pukul 7 bodari patupaw ni Huriata do rapot parhalo resort na maringanan di konsistori lantai 2. Na pasiahon ralat inganan pertanyaan wik Jerusalem. Ralat alamat pertanyaan wik Jerusalem dari Kamis 10 sada Juli 2024 maringanan di bagas ni keluarga Rajiun Sinabariba inatai Boru Sinaga. Tersurat inganan nasida di Villa Mutiara Cinere Blok E Sada nomor 24 Sasitongna Perumahan Villa Mutiara Cinere Blok B6 nomor 8D Grogol 5. Na parpudi titing na sojinahon dot barita parhepengon boy mata jaha di warta jemaat elektronik na pinarade ni Huriata Marhite grup WhatsApp week partayangat tabi. Sangoni matiting na masa di Huriata di bagasan minggon. Say di pasu-pasu tuhat tamay tau sangap di guarna. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu ma dihita seluhuna. Mau liate tapasahat Tuhan pardingkan basai salah dingkan di basana
dengan di masana dodo tasini rohana boy hita marpungu di bagasan di bagasan hifason memuji dohot pasang warna di partikenon nahu parsasang kami amang pandita Besiombing amang inang parhalado na tua-tua nami doho sude hita ruas HKBP Depok Sada na holang kami yang nakon nami na poso bulung remaja doho sekolah minggu dison kami jongjong mewakili panitia pesta gotilon mangido partikian laho pasahaton panorangion pesta gotilon nanaing tapatupa di tahunon. Songon nasomal taulahon pesta gotilon dan diulah ni HKBP dilihat Portibion ima songon ucapan syukur hamaleteon gabi na niula di taonon oma na taulahon na pawaluhon di huriton dengan do mardalan na salilingon tadi do disada ni rohata dilas ni rohata napasahaton ucapan syukur lewat pesta gotiloni. Pesta gotilon tahunon agak berbeda sian tahun-tahun nasalpu. Pesta gotilon tahunon mangyahi RIPP ima nanai hita marjubileum tahun 2027. Suang songoni naing menutupi anggaran ni huriata tahun 2024. Mardo mutusi marsakap do panitia papunguhun dana sebesar 1 miliar rupiah. Dohot alokasi pembagianna 40% mon menutupi anggaran ni huriata 2024 ono 10% mon tu panitia pembangunan. Untuk mencapai satu emon panitia marsakap patupa 5 ulaun. Na parjolo papungu amplop sian ruas melalui situa kelompok. Besar dan nilai di amplopon dang ditotuhon. Alai berharap do panitia sian amplop ucapan syukuron terpapungu hita 200 juta. Ulaun na paduahon bermasmur dan bajar. Disakapiri panitia do boy tiap kelompok di pesta gotilon tahunon bermasmur sekaligus berbajar. Berbajar di son khusus berbajar makanan. Bermasmur dan berbajaron boy ma di patupa 2 kelompok pertanian setiap minggu. Taulahon manongaun mulai di
tanggal 10 Agustus, satu tanggal 22 September. Di pemajuman nong perminggu ini mulai jam siang, perminggu siang, dengan harapan buman nong selesai bermasmur dan berbajar di jam sada siang, marang jam 10 tolu, pukul 10 tolu. Ulaun na patuluhon, pasahat ulos, maaf saya ketinggalan, sian bermasmur, berbajar, diharap panitia dapat terpabungu kita 120 juta. Ulaun na patuluhon, pasahat ulos, nani uloson ni pimpinan HKBP, manang pareses, turuas namar donasi 2.500.000 tukijang. Diharap panitia dapat sianon 120 juta. Ulaun na papaton, pasahat kupon door prize. Kupon door prize, adong dua bentuk nanang siapa satu tak, na parjolo kupon door prize gratis untuk hadiah hiburan. Jadi ada kupon door prize untuk hadiah hiburan diberikan secara cuma-cuma tu ruas nong pasahat amplop ucapan syukur tu situa kelompok masing-masing. Jadi dan matuhor hadiahna televisi, kulkas, sepeda, magicom, dohna asing. Door prize na berbahon di patupa panitia do hadiah utama berupa sebuah mobil Ayla dohot sebuah Honda Beat. Di patupa 5.000 lembar dohot harga per lembarna 100.000. Di hamu amanginang on andalanta asaboy habis 5.000 on tapasahat na parjolo tu wargata, tu keluargata di luar HKBP Depok Sada. Budet tong tajualan nong kuponon tu keluargata di luar HKBP Depok Sada. Las durhatate keluargata dapat mobil lewat pasu-pasu sian HKBP Depok Sada. Suang-songoni akadongata, suang-songoni napo sebulung, buma dijual tu aka dongan karejona, suang-songoni aka pengusaha, buma dijual kekuatan mencari dana tu luar melalui door prize ngonon. Asa jadi kita berjubileum, asa jadi gereja tahun berjubileum kita di Bagasa Lasing Roha tahun 2027. Sian door prize on hadiah utamon diharapkan panitia do terpapungu kita 500 juta. Jadi 5.000 kali 100.000 500 juta. Ulang napa 5 hon papungu silua manang sati-sati di puncak pesta Gotilota di bulan Oktober. Dohot tortor akan nasomal taulahon. Diharap panitia dapat siat totor do sati-sation berjumlah 300 juta. Total bersih yang kita dapatkan, kita harapkan dari Pesta Gotilon tahun ini
1M dengan alokasi tadi 40% menutupi anggaran Huria 2024, 50%, 60% tu panitia pembangunan. Las marohata mangulahon pesta gotilanon, sada marohata basangap nitu hata asa jadi hita marjubileum di bagasan las niroha di tahun 2027. Hatorangan na humurang na hurang jelas bodopean nong tasukun lewat situa kelompok tak. Saya di pasu-pasu tuh hata masude ulaun jali leon di hita hai pason ganuk marsada-sada atas nama panitia ketua situa sanggam simorangkir Horas Shalom Gotilon. Mau lihat ya?
Marede hitasen buku ND nomor 450 Oh, hari Tuhan Yesus,
Damini di batana sumurung sian saluhut roham, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhutna. Di hamuna donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hatane di bata dihita di mingguta paonopon dung Trinitatis. Ima natar surat di buku Pesalmen. Pesalmen bidu 40 ayat 1 ayat 15. Tangyo kamu ma hatani di bata. Hutani raja boloni edde sian akka anak ni sikora. Tibul do Jahoba jala pujion situtu di bagasan huta ni di batata di atas duluk habadion neng denggaddo martaga habing silas ni roha niliat portibiod do di duluk sioni suhi natukan utara hutani raja natibuli tahu partano batodo di batang tertada di akka bagas nasidan ai idaman marlu do karanja madapoton hapedung di ida nasidan pitor hatotong do mabuk bedo nasida mapurus akka hidir do nasida di si mangai songo buru-buru nalahu mangitu diropuhido akka parau Tarsis marhiti-hiti alugo siya kabisaram. Semanto baritana hubigi hami do hidahami. Di bagasan huta ni Jahoba semaut. Di bagasan huta ni debatatai. Sai pahoton ni debatadui rodi saliling-nilingna. Ditibang rohanami do ale debatan asini roham di parsitongan ni Joromi. Sumato guar mudo baritam ale di batang rodi ujung ni tanaon gok hati goran do siamumi marlas ni roha maduluk sion marunupuluk maaka buru juda alani panguhum haliangi hamu masion jala lihat ke hamu bilangi hamu maaka partano batuan neng tak kasih hamu ma parik nai sigati hamu ma akka bagas nai asa tarpajojor hamu tu pino parmu sogut paboa debata oddo debatata rodi salilingna ibana manogu hita rodi hamatean ido sahakna hurian itu hatta nakina kolongan di bagasan Yesus Kristus. Tema ni mingguta sadarion ima debatado partano batuata. Allah benteng bagi kita. Allah benteng bagi kita. Molo tabigi hata benteng partano batuan. Ahaduna tubuh di rohata dia makadonga saha porsiam. Itor tubuh do di rohata molo tabigi hata bentengon berarti sebuah gedung pertahanan. Itor tubuh di rohata ima namar porang. Itor tubuh do di rohata ima bangunan tempat untuk berlindung. Jala bentengi diguari mei ima songon partano batoan tempat nyaman dan tempat ima songon tembok berlindung. Jala ido nateida di bagasan turpu tahun. Pola do diguari ima benteng bahwa Allah partano batoan na digohi ima songon huta. Na dibangun na dibain sian parik na luar biasa. Molo na jolo, molo tidak akka huta, saya dibayar do kamang do taminang parik
manang benteng. Jala di suado di pariki ahamel sudah kamang do taminang. Bulu. Hidup benda gaya biarong upasa nyerak batak nama dop, sinua bulu, mabain nalas, sinuan uhum, sibain nahoras. Labatanna bahwa hutana jolo saya dibain do akaparikna belga-belga isuani mabulusi. Asa tongam jala tarbarita ma hutai dang bui di terobos akamusu alamar porang lo kana jolo marga tu marga huta tu huta jala salah satu ibawa ni hutai siap parik naido jala dang bui tong di terobos jala adong ma di bahali di harbangani molo basun di sana hartedok warra kamang molo basun di sani bahal manang harbangan gapura marate hola sada dong bui masuk 2 tahun holan siak karbangan itu sian gapura nai darong dana asing jala setar barita dewi molo dia hutan bagak jala hutan atongam bahkan molo ropen yang bertadang tusi dang bui macam-macam anggo noai dang arung behu bering behu tanai songoni bibes nama kapertadang noai arosa belakang arosa pudi-pudion arosa dion ujungnya ba ngasih robot ningo marupani dang apala mantak be apa yang guna dulu neng mertadang petong lau manadangi ikut jolo melapor do tu si jaga harbangan jolo elet do sigaret nah bedi do tu ko jolo elet do pas sigaret ni si jaga parik si jaga harbangan ni asa bui mertadang lapatan nah neng berotasi ternyata ima asa nyaman hutai di do ima benteng parik asa beribawa hutai asa unang boy lo ni hana jangan sembarangan masuk bebas dang bui bebas maka dibutuhkan iman akangani benteng parik bahkan itu nata ida nang di tongani negara top piga nama naing sejarah gawe destinasi di bain aka benteng adong mau benteng nasi di Guado pani ima adong di Bengkulu terkenal doi di Cilacap di Maluku arong pani di sejarah manang di pariwisata gabe benteng-benteng pertahanan sejarah melawan dulu imana songon tembok pertahanan la mangalokka penjajah manang aka musuh gabe nuaing ibaim mei gabe daerah pariwisata destinasi mei di partikian alani hirim do naking rohaku adong pungu nama mangedehon ima del dok maranata adong dorano ndrai mangedehoni naku ohutasion ala apala tungina kay digowari par pesalmenon o hutasion sappe tulu hali no imana o hutasion bah dangi di umarnatan aku dangi di Manuel berarti dang apala iber karwa ki yarwa tekson aku hape apala tebuhem manian apala di dehu junian o hutasioni ba te dehu jo kamang do taminan ala hampir do mangedehoni o hutasioni te dehu majo nampe holat edeni punganamon ale do maina salion ala mangedehon huta on tedde ho majo o hutasioni bodo yang permusik nami o hutasioni dan boleh dapat oh sida manggultum ya sudah meta mangedehon o Sion nauli tongam do alamanmu seredo o utana
jeka dameto to nama sigol doa tuhu hutan itu soadu tudos tusi namar sinon dan disi namen itu katain mangaling komisano hutana sokali oh hinauli andingan pesa atusi idok kumadisi terdok kumatuaki sonang naik mulut Jerusalem hutan uli ima digobarhon par pesalmen anak ni Sikora dido ibana ima o hutasion o Jerusalem huta nani halomohon ni debata huta na disukai jala huta na beribawa huta na harorwan ni pasu-pasu ala huta siodo songon simbol gobaran kehadiran Tuhan. Ido benda saya mersilubba jolma lau tu Jerusalem Jerusalem ne barwi doh tu Sioni aidi Sioni do Jerusalem jala gobaran di bangsa Israel molo maringana den sida di huta Sion tu sadong do musuh tu sadong do di habiari dan sida karena apa karena ima hutai beribawa hutai ima naginuhan ni todini debata karena Tuhan menjadi parikna gabi bentengna alani madia makadonga saha porsiaon ido bidu opak puluelon di pesalmen bidu opak puluelon ima de dehon anak ni Sikora songon ulon na ima ulaun si jaga pitu si jaga harbangan adorang so masuk akajolma na sida ma akanak ni Sikora ma menjaga di harbangan ni jadi adorang so masuk tu huta Sioni akanak ni Sikora ma marede di harbangan ni songon nakangani ima molarong si jaga pitu nakangani na sidema asabui masuk asabui haruar akana ni Sikora ma di sinakang mabain akai dipuji-puji paloason jalalau sido data di hama kadong asaha porsiam di hati dakon akana ni Sikora ma habal gaun ni hutai di pangurupion ni debata di padonganion ni debata ido bena gabe didok nakangani gabe tano pertano batuata debatado benteng ido masai luar biasa molo di teida diturpukon alani ahado nanai dohononna tuhita na perjulu sahali teida ma di ayat sada satu ayat 5 nanai dohonota ima hutana badie ima hutani debata molo hutani debata di sini kengani asa debatama pangasahon. Ketika Tuhan imana kaningani namaringanan dihutai. Idok nakengani bayako kamuma neng rope kapal sian Tarsis betur bebiar roa karaja holat diberi kutai sude akahitir.
Akahitir na sida, taida manakagani, digo barhon ayat sada 1 ayat 5. Alania hadia makadonga sahapor siam. Ala ima ala na debatado gabi di sida kangani menjadi benteng Partano Batuan. Ido bena dipakai PD Perjuangan. Dang horbo di bahan. Ahari bahan simbol lah. Banteng, bayo kau mah. Ay mol agak-agak mirip do horbo namanya. Tada ala amang do inang do pe horbo kan. Agak-agak mirip do horbo. Tu banteng. Ale mol horbo. Ahado beda ni horbo do banteng. Saya ada membedakan. Molo horbo, molo ro badai manang ro musuh molo ro kalona musuhna ro badai. Para kau horbo. Ketika ada badai datang, itu perjulur horbo naik tu gijang-gijang. Tu dulu. Molo horbo. Alai molo banteng daun. Ketika datang badai dia langsung menabrak, dia lawan. Dia halui mana do badai walaupun luka semua badannya. Nampai kau menghadapi ke mata. Itu benda baik PD Perjuangan banteng. Itu. Dah lah patah dan pun ada memuji PD Perjuangan aison dah. Ala memang dan horbo main. Tapi belgado teduk horbo ya lela horbo holan menyelamatkan diri do. Terlalu tulut dulu ki holar ro badai. Ale yang go banteng. Bagi marupani, ale dak kuat marupani, songo banteng ini naing, halaki narwa marupani, ale dak namar politika rau, dak napatan na ima simbol neru pani, dia mak kadama, do deh. Bahkan BPP belum marsatur iba di pertukanon, gamer pikir dau, ayo di guari ma, ayah har guari namang, molo ningo tu aka amai, opion, neon menteri, neon iguari ma, gamer do marsatur, gamer malo marsatur naing, rupani. Ternyata gamer pelajari mai saturi. Iba ma benteng, ide iba benteng. Di pinggir-pinggir, bah, gabi belajar mau. Ternyata wereng ma di saturi, benteng na, di ma di pinggir. Gabi belajar ma, hola benteng gona bui musai martukar do raja, untuk melindungi raja. Gabi holan benteng gona bui, iba melindungi raja. Bah, gabi belajar mau. Ternyata perlu juga strategi. Marsatu rok kabe neraku rupani. Luar biasa do benteng dari Saturon bahwa dia adalah benteng menyelamatkan raja do akan asing. Ada itu tunggabe marsatu rok kamang dadangin yang noroku. Dah lapatanna belajar nasiap benteng ido na huida dia makadong asapor siya. Ya alani ba dia makadong asapor siya ido na luar biasa iman akan ngani dikatakan asa luar na molo debatado gabe benteng gabe iman akan mangingani bagasta mangingani hutatay na kangani bahwa kita akan di marakani beribawa ma bagastai beribawa ma hutattai beribawa ma inganattai ido benana julu asal dibigi akka parbareta nauli hutani alak Batak bengirido barang oloro ai bigitung Batak muse ai wado nerana alai dia makadongan sudah biar mereka ketakutan datang tu hutani alak Batak. Alai dia makadonga sahapor sian nuaing merluba-luba doro. Merluba-luba nama nuaing ro tu tani halak Batak alanya ala nunga hutadame, nunga hutan di Batak. Amin. Beido, bangaro nuaing tu piaraja, bakka pak ngai papor hak per piaraja nuaing tu Afrika gabi misionaris banyak ko kauma. Syakuta na salilingon hutan na dia biari colma, hutan na penuh dengan roh-roh di udara. Alai nuaing gabi hutadame. Ngasan piaraja di papor hak gabi misraris ima molonunga dewata nama dongani dohot nama masu-masu hutai napadua ho nandohonon ni akan ngisikora do di edenai ima ni hati dakon na luar biasa di ayat onom satu ayat siai tung luar biasa dia mei ima tukdo huansoni dewata mangodihon hutai. Di ayat 5 berkaum ayat 5 ai idama merlu do akar raja madapoton jadi di ida nasida ternyata dia makadonga sapor siang di bereng nasida do ima hutai merlu makaraja mamereng hutai alania ala di ida do di hutai ima huta naguk hasonang jala dihutai ima huta naningana ni di bata. Ido bener si Paulus di Rom 8 ayat 31. Molo di bata dong ata
isi bealotta. Di mamusay di 2 Musa bidu 10 ayat 10 pati. Di 2 Musa 10 ayat 10 pati. Dia me Jehovah do marporang dopak akka musuna. Ima hala na kenga ala nunga debata na marhuaso gabesonang do ima boy mamodom di hutai. Ala ni balbal gani parikina kay ngani doho penjagani yang kata nyaman bahkan ido benak kay ngani sonang mahat tinggal di hutai di parikina kay ngani ala ni do gabi boy mamodom. Dangadong nagelisah, dangadong na ketakutan, dangadong na cerobo, dangadong na mabir-bir be. Ido benar di hati dak komusay di Psalmen 120 sadi. Ida mak sonang nai. Luar biasa. Dangolo nok mata ni si jaga ho. Dangolo pipit. Ala dia ala dewata do nakadingani nama jaga ngului nama gabe parik ni hutai. Iman apa dua. Napa tuluhon nang dohono ni akka anak ni sikora sadero. Dia may ima di ida ibana do ima hutai marhadopun akamusu rodo sasitong na akamusu rodo akabasir rodo akka ima alona na yang mamorangi huta Sioni huta Jerusalemi gudang do halak na yang magkasukuhon alanido di bagas 30 tahun di berengi mana di imana ni guaran nakangani di ayat 10 sa tu ayat terus ni paguari mana di pabotohon mana ma tuakana toropi di hati dakon huida matakunin di dahamido dia menakengani menghadapi akamusu. Ternyata nasida luar biasa ala bui makamonakon akka paraloani ala ni dia makadonga sahapur sian las idona dohona tuita isi mamusut tadi pertikan mengo dang na diajari mehita marporang membuat senjata. Dan dia diajari mehita untuk menciptakan bom dan menciptakan nuklir. Daun be. Alai di si Paulus doi ima di Efesus onami. Asa namar porang do hita di Portibion. Alai perang kita bukan lagi perang fisik, tetapi perang kita lah perang melawan iman akan ingani simbolis, perang melawan nafsu-nafsu, perang melawan godaan-godaan, perang melawan iman akan ingani di partikenon akka musuh tanagurangan. Dang be fisik nanaing marporak kita. Alai parporang atai boydo hita marporang mangalo dirita marroha diri. Nagudang kita naing nang marroha diri. Ido bena di Efesus ini perlengkapilah dirimu dengan senjata rohani. Ala gudang do roha marroha diri. Odo gabi sada no jahat noai musuh yang paling besar adalah diri kita sendiri. Molodang ala niya udah kasih itulah musuh yang paling besar. Molodangalan yawi dan sau pembangunan di gereja itulah musuh Tuhan yang paling luar biasa. Molodangalan yawi dan sau titetara itulah musuh yang paling besar. Molodangalan yawi dan bui sahat di Depokoni itulah musuh Tuhan yang paling luar biasa. Meroha diri musuh Tuhan itulah diri yang merasa dirinya paling lebih hitis. Di partikenon ido kasahi nang gurang alotta nang gurang saya oro betah hati tahun anggodangalan yawi. Ai ngirimon naro ador pani. Saya keluar dari anggora betul dia ijuk putut Tuhan ini mau nado. Tetapi kita akanlah ima alani di batado. Molo pe alani dipakai di batah hita perhitian, na perhitian di batado hita. Una be saya tado alani au. Molo sukses pe sada ulau pakapunguan. Una be saya rong be kapengurus nama do alani au. Una ngarong be kado nama do alani diriku itu ala musuh paling besar. Musuh Tuhan yang paling besar. Itu ngatongan dia kapar seorang. Bude musim ka alota nama rumakon musuh yang harus kita lihat Allah dia may di partikeno berkamuma sejok jok do hujai tahun yano ada 3 musuh yang luar biasa musuh tahta harta wanita salah satu pejabat tanwai kejatuhannya ada seorang pejabat kita kejatuhannya karena wanita dapat taguari tetapi kita malu. Karena wanita dia jatuh. Karena apa? Karena musuhnya dia tidak mampu melihat wanita cantik. Ayo nang gurang waing. Biar kamu naing nangirian. Olah gua apa dok baitung. Itu mah udah sohong padok ngi tuan jisi mau nomor 2 soalnya matami pusik koninna. Ih betul ni pusik ko mama. Boy di mamereng na bagak. Alai unang. Bangunang atong gabi do rohana. Tong neng gitu. Hola badok mau hola matai bagak bah bagak
amat tasyai, inat tasyai. Gak apa-apa yang dia katakan, memang dia cantik. Ale unang gabi dilihat tong rohana kan, biru dah berbahaya dui. Bengiri do ningo marupani. Aci di hacur do, masa depa pehacur, keluarga pehacur itu. Molo ile rohana anggo dido, bang memang bagi dia wajar, ganteng dan cantik. Alani madiamu ido noaing naneng teida, bahkan musuh noaing i mata seteguari musuh makanan dan minuman. Nasubui mangorom si panganan do sinumon. Ido benarong dicitahu ede, ando bete dehoni, sigaret bigu. Kan arong ede ni more deho si artonang, ede sigaret bigui, tiki pencarian dana dia di Jarko, di deho mas sigaret bigu tikini. Batasong ko tahu, ayong ngapi sigaret bigu naro pani. Lapatan na karena makanan, minuman, dia merusak tubuhnya, merusak wajahnya, merusak iman akangani. Alani si panganon do alani si numon. Babu de tonggabi musuh terbesar nuaingi. Alani akka makanan dan minuman. Alani ma dia makadonga saha porsiau tung masai luar biasa do. Naparpu dima. Didok ma di ayat 15. Ya 15 ma no bagas. Pabua debata odo debata ta rodi sanglilingna ibana do manugu hita rodi hamatia. Odo na perlu pabota menceritakan ini. Pabua ko ni na debata rodi saliling nililing na kita harus menceritakan siapa Tuhan itu mulai dari perjanjian lama sampai perjanjian baru. Satu sadario dang mengubah dang berubah holong rohan debata. Iduna na pinasani edeni sikore. Puji-pujiannya hari ini tidak pernah ia berubah. Jadi tak berubah. Hidup benahya adong sada sekolah minggu. Mela sada profesor ala hiana sida di sada mobil. HP anak sekolah minggu di jahe mana mah Alkitab. Di jahe mana Alkitab po itu mana mah. Haleluya. Tersonggok mah profesor sapinge. Ada apa ini tuh? Teroma sekolah minggu. Haleluya Pak Profesor. Ternyata luar biasa. Baru kini saya baca di Alkitab ini. Kuasa Tuhan luar biasa. Yaitu Laut Merah dibelah oleh Tuhan. Teroma Profesor. Hei anak. Menurut ilmu pengetahuan bahwa Laut Merah di waktu itu bahwa dalamnya maka bisa dibilang hanya 20 cm. Maka bisa mereka berjalan. Maka bisa Laut Merah itu dijalani hanya 20 cm. Ujungnya songon nahamat tondat denahi. Alisa terus saya mal kita po. Beri saya mana mesti. Haleluya ini mana. Apalagi kau bilang haleluya ini Profesor. Luar biasa. Apa luar biasanya? Laut Merah yang 20 cm bisa menghanyutkan tentara Mesir beribu-ribu. Termau toma Profesor Obah. Kupikir orang itu tidak ada honar apa nih. HP hokdo holong ni dawal bata. Katakanlah songonido edeni anak ni sekolah. Haleluya. Dia menceritakan kuasa Tuhan di pabubui mana do diceritakan mana sampai tu namate hita anggo hutasioni ikodohonot tadi. O Jerusalem iruna setendeoni. O Jerusalem lapatana hutan abadiyei tu sido hita masihon alani amang dota minang lau sido gabe sada gobarita debatado benteng partana batot debatado gabe parik debatado gabe kekuatata alani Tuhan telah melakukan banyak perkara di dalam hidup kita atondok koma di bagasan gulung debatado parik ni jabutai debatado parik di bagasta debatado partana batota debatama madongani hita saya yakin dan percaya jika Tuhan terlalu melindungi kita berhitai nak ngani dang berani be simbolis dang berani be musuh madopak kita karena kita sudah memiliki Tuhan Maha Besar. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat mariho ali Tuhan debata hodo benteng asang nyamak kami Tuhan asa terbaik kami ima boy mangulahon lomo ni roham. Tuhan, gudang doa kamu suneng madopak kami. Nang manigay hutan nami, nang manigay haporsyong nami, nang manigay rumah tangga nami, nang manigay parkarejon nami, nang manigay akayanakon nami, nang manigay akaulon nami Tuhan. Gudang Tuhan, namarelak ni roha, namarsugo ni roha. Alay molonunga ho Tuhan, benteng songon hutasioni, Jerusalem Tuhan. Tu sadape dangadong nabui, laho menghancurkan. Tu sadape dang bui lau manigai hutai ala hodo Tuhan parik. Songoni mana kami li Tuhan debata hodo parik
hodo benteng di nguru nami om. Atong Tuhan bui ma tar patu pahami sonak kami Tuhan di inganan nami ganu marsada-sada. Songoni ma Tuhan bari tanaudi hatam nabedi palos me Tuhan mangulu di bagasan akarus ni uriam. Benu nami donang di bagasan tangyang nami di pasu-pasu ho Tuhan ama nami ima amang payan inang boru purba marhiti pasu-pasum di leko sada danak bawa di keluarga nasida. Saya pasu-pasu ma Tuhan danahi dalam pertumbuhan na sempurna. Songoni ma Tuhan terus ni hurian nang mencalo pamasu-masuon Isak gugulas 5 juta dot imina pianis pasu-pasu ma Tuhan nasida gabi rumah tangga sitiruon nang dibaga satikyon di patu huriam do ima majakon terus ni huriam gabi ros nagop imay na nami nyonya si hotang hokma boru si tohang rakdot yanakon nasida pasu-pasu ma Tuhan nasida di huriamon gabi ruas na burju. Songoni manang ros ni huriam na pidda amanami janis naban inang boru malau napida nasi rakdo yanakon napida tu huria hakabipi bitis da sampea pasu-pasu ma Tuhan nasida di huria nebar ale Tuhan debata songoni akapakubasin di huriam Tuhan saluna nang dia dewa-dewan koinonia marturia diakonia o ma Tuhan nama sumasui nang ale Tuhan dos di huriam na dibagasa parsahiton widin Jonas Siregar amanami situa hamonangan pajitan inang boru siobing o ma Tuhan nama jama pamatang ni amanami Tuhan nang songoni yanakon nami sidwin pasu-pasu Tuhan leo kamalumam ale Tuhan debata nang karus ni huriam nama sihol di hagabeon saya patulus me Tuhan nama sihol nang dirokap nama sihol nang dia kapar karejuan nang dia kapasu-pasu pardagion do dia kapar todiop pe Tuhan tarlumawi ma dia kayanakon nami ale Tuhan debata songonima nang dirus ni huriam nama ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasa minggon saya lehonomu gajang ni umur ale Tuhan debata nang songoni di sudi panitia pembangunan nang panitia pesta gotilon narap Tuhan sada sinergi nasida lau patulusom ima gotilo do pembangunan songon sisada ulau Tuhan dibigi hamia ka program nasida saya patulus me pasu-pasu Tuhan anggi male Tuhan saluhu nei holan pabalgahon harajom dangado Tuhan nasotar patupaho atau palosami akarus ni huriam makilalau akapasu-pasum tung sorong namarungutumut ali Tuhan debata alai palosma tu sadia pe Tuhan nataruk kap sierroha dosa kaporsion nami saya pasu-pasu me Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na songoni Tuhan bang sonamion do pamareta nami Tuhan gabi aka bangso ima na mabir tuho pamareta nami aka pamareta namar sahala unang be Tuhan saya murah-murah ditait aka sibulis aka portibion gudang Tuhan nenedupan di pamareta nami terlumobi Tuhan di pertikianon ima gudangnya kekejahatan secara online na luar biasa sibulis nuaing Tuhan na update suruh sibulis Tuhan na luar biasa sibulis mamake akan ima program di portibion alani Tuhan debata gudang natarela ka pamareta nami judi online do aka penjualan manusia do so itu meragam aka dusa nuaing Tuhan rarat dia ka media-media alani akka nasubui mangorong diri alani Tuhan debata tung otapi ma Tuhan tung palos ma Tuhan akan natino pami marhaba diaun unang tergoda Tuhan asa saut sakka do lomoni rohami Tuhan debata songoni manang portibiot Tuhan bae masih sada Tuhan songon natino pam napar juli uli bagak Tuhan ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami urasi mami sedusa panglosan nami asa beria hami dia dupam moliate ma Tuhan diho amin mari dimeta laus tapasa ma piliatta Musuh tak ikut lalu
Tatangnya koma pilihan atau pungom martang yang mahita. Alidi bata amanami nadi bano gijang. Hodo harwani saluhut sili kulihun nadinggan doh naso libasa namuliutus. Upasatay masian nasa nalilumitu hami pilihan nami tuhon. Sejala may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu mecara moti asaw parsa kami pilihanom. Pati berhaja umitonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti to dim. Asalam dadami gudang ni salihon-lihom itu kami. Asalam gigihay madok mauliate tuhong. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di bano gijang, say pinarbadia magwar, say Roma harajom, say sao malomon loham dito sa di bano gijang, lekom matoham sa dungon siapari, say sa marusa nami songo panesa nami, di dosa nongon namardu sa tuhami, unak kami tegitu pangujunan, palu mahami sian pangago. Di pasu-pasu jada diramoti Tuhan de batama hong. Di sodaku Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaw. Di dopaku Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar hom madabena tutod di menabi.